Yeah. Noah 飞得很棒啊，飞得很棒，飞得很棒。虽然湿了，但是还是很棒飞的。没错 ，Luffy 和 Noah。I cannot count how many birds in the sky. They're happy. Noah is still flying. 这就是找到合适的这个飞伴了。回来！哎呦，哇，4分钟，真棒 ，Noah。